Ah, jariang babuah mah. Tidak punya awak. Langkahku semakin berat karena tak punya uang. Aia angek. Kojo dak doh. Kenapa lah jariang banyak buah, ha? Tidak punya awak dah. Ka diambiak, piti dak doh. Lai ka diambiak. Di lua pemain ko nai bongi. Kojo dak doh. Keko lah nasib. Agiahlah den kojo Tuhan. Eh. Entahlah jariang. Apa lagi? Empat, limo, enam, tujuah, lapan. Ah, buah apo dah kau dah? Angek lu. Empat, duo, tigo, empat, limo, enam, tujuah, lapan. Nah. Empat, limo, Hoi! Hoi! Lapan. Ni, pokak lemiang ni. Hoi! Hoi! Apo dek pagani nan talo-talo? Dak ado nan gadang kojo lai, dak ado kojo, dak? Tidak. Ah, ni ngomong bakojo. Ah, wah. Samo-samo dak kojo, tu aja kojo kito. Ah. Eh, dah itulah. Bapo ini ko? Potang amak ni manyabuik 40.000 dicak dah ni. Kalau bali paga ko bapo? 3 juta je. Ah, angku nak mokok tak? Paga amak dah ka bacilok. Ah. Tabukak je lah. Wah, iko mah. Tidak. Nah, buek. Ayo, Li, jangan dah, mah. Lah. Kita buat apa? Kita jual. Debongi amak kan. Tidak, kecek amak kan hilang. Amak jolek kan. Takut lah kau ni wangi lah. Tu kini nak kau ni wangi, liak dobol kau ni wangi kan deh. Kito kecek je hilang. Apanya? Iko pangasa baso ko kito sobek ni hilang ah. Yo dak manakal. Yo cilok doang malam utang kecek ni tu ah. Ah, ndak bitu deh. Daripado paga amak den ko ditalo-talo yo, tako rusak cak deh. Ah, ancak kito mintak solusi kojo ka Imet. Nyo proyek banyak. Ah, moh lah kito tuik cak lu. Ah, nyo kecek proyek ko proyek 3M mah. Wih, godang proyek deh. Oh, yo som. Ah, dah itu. Moh kito caliak cak lah. Ah, moh lah. Ah. Kaki nyak lah, nah. Eh, jalan. Ini jangan sangkut ya. Nah. Oke, apa dah? Apa dah? Eh, apa dah? Nah, lah. Ini borek lah, kau. Siapa lah nak mambuek kau nak borek, eh? Ah, pantang lah, kinggang li dah. Aduh, aduh. Jauah malah ya. Tanyo ka den, mano kau tu den? Angku dah mambayar kau. Rek 3M kau bisa pambali kit kita. Ah, iyalah. Gadang tu. Aja tu. Rumah. Assalamualaikum. Oi, waalaikumsalam. Ah, ada apa? Kok sakik pinggang den, Bang. Ngapo kau aja deh? Kau manjek kau, dak ado kau aja deh, tu kena manjek kau aja deh. Manjek kau lah nengan kau? Ya cubo lah dang lu. Duduk ate kau telok. Nah. Ah, dak. Manjek kau lah pe lu. Ah, iyalah. Cubo aja lewat. Ah, iyo bongek mah. Wah, naik. Sakik, nah, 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 nah. Anjing katelek, kau tatawung deh, wah. Oh, iyo. Ajak lah, nan, nah. Ah, ingan ya, mah? Ah, ingan ya. Aduh. Tengok, tengok lu. Kemana kalian dah? Ndak ado ko, pai manumpang aniang lah. Dek tibo lah kalian siko ah. Yo, tako kami basobok baduo. Dak bakojo kami lah. Amak an di rumah dan koneh bongi lah. Tapi ang batang lah pai mantau. Dak tolok an pai mantau deh dah. Apo jo ang tang deh? Manggulung aspal nyo suruah dan dah. Mano teka bisa deh manggulung aspal eh. Guluang je lah kok lek godang. Kareh, kareh, kareh mangkuah eh. Ampia bantu tah. Dak jadi nyoba dah. Inyo ka mamba dah utang. Ngapo kalian nyemak-nyemak nagori siko? Dak ado kojo kami. Tu ka ngapo cara kalian ni leh? Ka mamintak kojo rencana. Ah, baitu. Koniang ndak len. Apo? Kaden kalian mintak kojo. Den le dak bakojo. Tapi nan proyek 3M potang nan bataleponan dek ai sotu potang. Apo teh proyek tu? Lah clear, lah clear. Ang lah talambek tibo, lah clear, lah sudah den timang-timang utang jo urang kantua. Eh. Tu kojo lah sudah. Oh lah. Nyo apo jenis proyek e nan 3M deh? Mangali lubang. Lubang apo deh? Lubang untuak sumua tu mah, sumua bulek-bulek, wah, bulek-bulek mah. Bakali tu. Ah, tu apo dek sampai bisa 3M namo e? Eh, yo godang proyek 3 meter. Oi, kalau gitu. Tu 2 hari kojo adonyo mah. 3 meter. Ongkohnyo, Pi, 3 miliar. Nyo 3M kecek tu dak tantu dah awak lah. 3M yo 3 miliar eh. 3 meter. Ah, tu bak apo leh dah? Ah, apo leh? Kojo deh nye. Ni kok lah jadi urang kayo dah nah. Dak porlu kalian kojo den suah dah nah, mintak piti kalian nan agiah aja kalian nah. Den suah kalian mambamba di ladang nan ngenek, kalian agiah piti nah. Ah, bulan 13 tanggal 32 lah piti kalua lo. Lah selesai. Ko, ah, ko piti masuak, oh, piti masuak. Masuak. Tambah piti masuak, lah masuak lo. Eh, ko piti kalua ni, kurang nak mau gaji ni. Adam, Adam. Ah, botak Angel, botak Angel. Hadir. Ah, mariang, mariang. Tarimo gaji. Ah. Mariang karajo. Karajo Ryan, lapan. Apo dek lapan hari? Dang hari dalam saminggu ko tujuah, yang mesti lapan dah. Cetong. Eh, cetong, cetong, cetong. Senin. Nah. Selasa. Rabu. Komi. Jumat. Sabtu lah, Neng. Sudah Senin lah, nyanang. Minggu pi libur kajo. Tu batambah, iye. Apo dek libur namonyo? Kami kojo, tang. Pi mangkik, kota. Tu apo dek, Bang, Bang? Tu apo yang ka kojo masin? Tu lah mangkik kota, no? Mano mangamak, eh? Mangkik. Masin lah, lancar-lancar ni, lek lah. Masin agak tasumbek pompa minyak tu, ha. Tu apo tadi yang kecek-kecek? Nyo lah, Ron. Apo-apo lah? Dah melon song, eh? Ha, liak melon song. Apo nan ang belok, nang? Melon salur minyak tu, ha. Salur minyak apo nan ang belok? Apo itu, ha, tampek panyariang minyak kotor-kotor, ha. Oh, ang bali baru? Dan apo yang tumbok? Yang tumbok. Ya. Tu bocor namonyo kalau tumbok, ha? Ya, tumbok dan tumbok. Kini lah lancar aja. Lah, tapi ada lagi sabun. Nah, dia sabun. Ya. Banyak aja. Lapan. Nah, kuat. Bon kalian bara? Bon, dah ya, dah. Bara? Tigo, tigo. Duo. Tigo. Duo. Kompek kau. Aku duo lah, enam ya. Hanya kira lah. Nyawa dah mau punya bon. Ah, awak kota limo, tigo. Kau bali pok es, ah? Iyo, pok es, Pak, tigo, pek, tang. Kompek kan? Eh, duo kan? Kompek kau. Awak tigo. Oh. Ya. Ah, duo. Ah, ya, ya. Ayo, ayo. Berapa je? Entah barang minyak, tang. Ini, Cik. Duo. Nah, duo bagi. Berapa dia? Duo bagi nya, duo peti dah. Duo apo, ado merah-merah tu? Ya. Ciek merahnyo. Banyak eh, kok es duo merah-merah, Bang. 1.000 kok es ciek. Kok? Ah, nya. Nah. Ah. Ang berapa tu, Jang? Ciek. Duo. Limo. Ang iri apo karajo? Ai nonyan. Ah. Ai baa. Tu? Baa sudah nonyan tu, ah? Iyo. Ah. Ai Jumak. Ah, Jumak sudah baa tako. Iyo. Baliak lai nonyan liak. Ndak agiah karajo na. Apo tarimo aja? Tu, iyo dong, alun masin sakali utang masuak. Kan nonyan tako deh, nonyan sudah Jumak tako. Ah, tu ah. Ai Jumak lo liak ngalun masin, nan sudah nonyan tako. Ah, itu ah. Ah, iyolah, iyolah, iyolah. Apo yang karajo 3 hari, yo? Limo. Cubo etong liak hari apo, dang? Nonyan, baa, Jumak. Ah, Jumak sampai ka Jumak, libur nah. Yo, tapi kojo sudah Jumak. Cubo lo. Ah, hari apo kojo? Nonyan. Ah, nonyan. Ah, baa. Baa. Ah, Jumak. Jumak urang libur kojo, dak ka Jumak urang dah. Urang pai ka Jumak. Ah, iyolah, iyo tu. Ah. Hari Akok. Ah, hari Akok. Yo. Hari Akok urang pai buruang, urang dak ado urang kojo dah. Tu bilo tadi kojo? Entah. Ai nonyan lo cek lai. Ah, nonyan lo cek lai. Yo. Ai baa cek lai itu nah. Ai baa, uang ado mati tu dak ado uang bakajo lah. Banyak tu uang kajo lah nah. Ah, yo nyato kayaknyo. Ah, bon ado bon. Bon, lai. Tigo. Caliak tu nyo, tu yo tigo. Yo. Bon yo, siapo namo ah? Adam. Salah. Ah, iyo mah, bon yo, tigo. Ah, nyo. Banyak. Nah, ang ado nyo? Iyo, ado minjam lah. Barapo? Tigo. Aku lah, sudah lah, ko lah utang lah tigo lah. Iyo, lah. Bayia tigo. Dah minjam tigo lah. Tigo aja. Isuak dah rajin kojo lai. Kojo ka maleh nah. Main chip ka main chip, dak ado pitih chip ni lai. Dak ado, abih. Ko. Bubar, bubar, bubar lai. Ondiang lah kalian. Apo tu lai? Ah, ambil dulu. Kasih, kasih. Assalamualaikum. Eh, tu ka bapo deh nasi deh nan ndak ka lai. Kalau den jadi urang kayo ah. Eh. Ko di siko den bangun gedung-gedung ko tinggi-tinggi ko. Aden buek tompek-tompek wisata ancak-ancak siko, aden boli oto banyak-banyak. Den agiah ongku oto je surang awak itu ah. Ang kalau jadi urang kayo? Deh, deh, yang kalau jadi urang kayo ah. Jalan ka rumah den, den keramik. Keramik tu paling cuik lah undang ya. Ah, mano lagi urang tahu? Kita mana kalau? Oke, dang di keramik. Jalan ko suah, patik-patik ah. Ah, ko ada bandar kiri kanan mah, ah. Bandar kan? Ah. Kan tahu kamu bandar kan? Ah, lai. Ah, bandar air ah. Ah. Kalau sebelah kanannya ini tempat selonsor-selonsornya apa namanya itu? Uncu-uncu, ah, uncu-uncu tu, ha. Uncu. Ah, ini kita buatkan empangannya kan. Ah. Ah, tiba di, sampai di sana, kalau kita buat apa? Ayam. Oh, ayam deh. Kandang, apa? Apa dah? Tempat mandi-mandi tu, ha. Ah, bisa tukang mintak piti suok di parkir. Ah, ko betang-etong karcis masuak. Ah, itu. Dan ko mah pasti wak cor, apo, keramik. Nan licin-licin tu keramik. Ah, licin-licin, nomor bunga warna pink. Ah, itu. Apo deh? Ah, di gerbang sana, ah, tu, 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 gerbang. Ah, parkir, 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 parkir. Parkir. Parkir, parkir. Parkir dah. Iyo, parkir dah. Iyo, parkir dah. Parkir dah, lelok dah. Sini dah. Sana, sana. Parkir, parkir. Ang remeh pician ang tu, yo, kan parkir tembak lah bajalan. Ang sinyak, ah. Ah, itulah, itulah. Piti, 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 parkir. Minta piti, yo. Ah, iyo. Ambiak dah. Ah, iyo, kini. Awak ko lah, wah. Parkir, parkir, Honda lah, ambiak ni lah, piti lah. Oh, deh. Dak kito bawa wanti lo. Ulun kajang lah wanti, Wan. Yo. Wanti lu dak bikin lo, uang ka kayo dah, minum lu lah. Jadi, ATM kan, nama? Alah, minum lu. Oh, deh. Wanti lu minta bonek. Hoi, ndeh, ndeh. Oi, bilo ka sudah proyek ni, ni, ni? Pangku ko usak, Bang. Duduak, duduak, ka duduak. Ca ka duduak, ca ka duduak. Pangku usak, Bang. Ka duduak ka ko jo? Malampe ko, ko je lu, ah. Kau ambek ken ko lu, Bang, usak dia. Bilo ka sudah proyek ko jo lah proyek lu. Yo lo, mak jadi bos kiro-kiro. Bisa mamarentah urang. Ondeh. Bukanlah jam apo yang sonten tu tibo lo nak samang. Mintak piti, mintak piti. Ini nak tontu tu angek-angek parkir siko deh. Yo, jam apo jo kan? Mintak jam, mintak piti. Agak-agak satangah jam lai lah. Barapo kito setor? Cak liek piti dapek tu. Setor 2.000 eh. Dak dapek tiok rokok mah. 2.000. Ya, 2.000 setornyo. 2.000 setor, ah. Ya. Lah, nanti dulu, dak? Nanti lah tu. Ambiak Honda dah. Honda, ah. Ambiak Honda. Ya. Mano Honda, mano Honda? Honda. Honda dah. Kau. Utang nak kunci. Barapo dah? 5.000, 5.000. 5.000. Ado tu ketek dah. Lobian aja kali, Cot. Ketek lah. Ah, itu parkir lah, kita. Baduo dah ni, yo. Dah itu dah. Dah betul lah piti calo dah. Dak ado, dak ado, dak ado. Lai, yo, Bon. Lai. Copek lah. Lai ka ado batukan, yo. Beko kami singgan. Beko kami singgan. Lai. Lah dah. Dak ado, dak ado. Lah, dah, batukan, San. Dak lada-lada dah. Beko kami antan ka inyo. Beko kami antan, yo. Enggak ada lada-lada. Itu aja kamu keluarkan. Ayolah, sedokan deh. Dah. Dah lah. Agiah salai sorang, Cot. Dah lah. Kasih lah. Ampek ti merah, duo buah anda cak ampek ti merah. Bagi duo, yo. Ya, udah. Bos. Apa, Bos? Setoran lah. Pagi ni, Bos. Gila ya, lu nak tu, nak tu gua duo buah anda awak yang suruhnya. Ya, aku jam kurik kulang hitam ah. Agiah lah setoran lu, ha. Ya, apa duto-duto? Tak ado duto-duto. Dah, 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 dah. Setoran, setoran. Dah, dah. Ado masuk, ado, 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 duo ko ado kami. Ado, ado, setoran lah. Ado leh, coba. Eh, bak apo dek salah ambiak ko sadang ini, ah? Uang, uang dek musim corona, apo? Corona. Tu dak ado uang kalua lah. Eh, iyo. Jam apo ko agak deh? Agak-agak 2 jam ni lah, kalau ado uang masuk ko, tak boleh, Bos. Ah, yo. Ngopi lu, ngopi dah, Bos. Ngopi, Bos. Ini pagi-pagi, ini, Bos, Bos. Ya. Ini mandi, Bos, ya? Ah, cuma, Bos. Ah, jadi, jadi. Ah. Matiang kena dua. Iya. Kita bagi dua. Oi. Oi. Nah, piti den korang, nah, piti den korang. Hah? Ado den dok somang. Ah, piti den untuak proyek, untuak proyek den. Ah, nyalah piti den korang. Piti apo den salah? Untuak proyek, untuak proyek, piti proyek. Oi, den dok somang, ongku baduo den agiah oto. Eh, ko kami, awak ko proyek bandar air, bandar air, mana piti? Mana, mana piti untuak proyek, eh? Mana, mana piti den? Den dok somang, oto den agiah. Iko bos, ko bos. Bos, oi. Oto nan den agiah, awak. Oi, mana? Apo tahu yo kalian, ah? Iko nan apo? Apo lai, apo lai? Apo kan tahu yo? Kalian dah jadi dok somang. Dah jadi somang apo? Dia jadi bos. Bos, bos proyek bandar air ko. Ko. Bandar air. Bandar air. Kalian takolok, kalian ni lah mimpi kalian dak? Takolok lah, takolok. Dari tu deh, kalian ado karajo kalian dak? Iyo, dak, kalian tu lah tabuak mimpi. Weh, sawah sampai lah, ampang aia tu. Kali bandar kali lah. Mau piti lah, ya. Kurang lagi ti, boh. Duit mana ado, duit? Oi, lalu. Lamo dah. Aku dah lagi ganja kan. Kami cila dak kojo, kami penting piti timo lu. Piti. Piti, piti. Nah, ini. Aku lah nyak dulu. Mana cukuik dek kito ko? Oi, lah, bako den kaki. Tambah lah, cek lah, ya. Kami ya. Jadi lah, Pak. Itu ah, 5.000 nya. Tak boleh minum dah. Kau dapat kau dua dah. Kan lah, tambah kau, cek lah. Lai, bako den kaki, Pak. Ah, iyalah. Lah, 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 lah. Satu persatu ke den. 5.000. Weh, kini. Sawan tadi bau tu nah. Ah. Bau nya lah, bau. 5.000. Eh, balanggan. Jadi, baa je tu dah ko? Mimpi tu dah ko, nah. Mimpi. Den lah jadi urang kayo tu ko, nah. Iyo, tu proyek bandar air. Bandar tu, bandar. Den jadi urang kayo lah ko, den agiah ongku oto. Kalian kojo di dompet den dah ko, nah, den agiah kan piti. Ang tu nyalang piti den duo kobek untuak proyek bandar air ang tu. Anam paja tu den agiah jadi anggota den, nah. Iyo, leh. Dalam mimpi, wak. Tadi onda lah, parkir ayu. Nah, kini lah parkir ya. Iyo, bokok lah. Nah, ulang dulu. Ah. Indak tu juragan, eh. Wong, wong, ayo. Juragan ini. Ulang dulu. Ulang, kamera, roll, action. Nah, juragan nak mintak piti ko, Bang, nak tu, ayo, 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 piti. Piti, piti, piti. Aduh. Dan, dan, dan apa ya, weh? Dan. Kamera, roll, action. Juragan nak piti, piti, piti. Juragan nak apa? Ya, aduh, malah kita tempat. Serius lah. Ko urang parkir ngenek, macam mano dak piti lo tau, Wi. Tak piti, tak piti. Apo kaki motor? Apo? Santai lah, tibo lah, nah. Lah jam kulik kurang hitam, kurang putiah lah, jam. Jam kulik kurang hitam. Kumpul lah barang kalua. Senggol dong. YouTube nih. Jumalak dong. YouTube. Ah, ini dia. Ini orang buncit.